Ya tɛ dɛ mal yɛn cɛ yɛn ni riɛn dial. Yɛn Nuɛr guɛn dial ti yɛn thin. Ya an gatdun kiɛ dämandun, Guanda Rac kiɛ Tay Dɔr ŋäc yɛn ni wän. Ca bath kä social media and yeah. Dee ca kɛp kɛ jɛn tamar kɛm la na kɛp. La career ni na kɛ bath. Ci career ku thuŋ wä wän bat ba luɔt lɛ jɔk ba gɔr mɛth ba kɛ luny thin. Ba kä can bi jany ba live mɛth ba mi tɔr lɔŋ ba bɛ live kä jɛ mɔ. Wä dɛr ɛn tɔ̱ kɛ nɛ thaw wäl kɛl. Ya ba tɔ̱ ba kɔ luɔth kä Mɛrkɛ mɛ yɔ ba la Mɛrkɛ mɛ kɛ Monday. Nɛ lo̱c kä yom mi. But message in tɔt in go̱r ɣöö thop bä bɔ kä yɛ yɛn nɛ la ji̱ Gambɛl. Mɛn bä ku kam mi cɛn dudun a bi la ruac kä kui̱ kä crisis in te tuɔɔk kä Gambɛl. Ŋut dee kɔn ka election nɔ kiɛ ŋut dee te dumɔ te ti cak ɣɔn ti na ruac thin wal ti na wiɛ thin ca ŋuɔn lɛ lɛ kɛ pɛl. Don't know my advice mɛn dee wä kä yɛ ɣän piɛth ɛ Gambɛl. Ŋa̱c ɛ ta̱a̱ la kɔn Christmas kiɛ kurmith, la kɔn a lɛt kɛ jɛ kä Gambɛl. Luäk dee nɔmɔ dee wä kä yɛ kɛ wä ɛn puɔ̱ny in ci bäth cikɛ cop thin ɛn täämɛ. A kɛ kɔn cä la ŋot kɛ ta̱a̱ i̱ dan ta̱a̱ i̱ wal mëë dan ŋäc kɔn ɛ ɣöö duŋ bar kɛ kɔn ciɛ mi pay tok. But ca cupä kä ta̱a̱ in cɛ cop thin ɛn täämɛ ɣöö bikɛ na näk every day. La jɛn ɛ once a while and then bi na lɛ tɛ kam. Ci kɛn a lɛl i̱ ciaŋ ci kɛ mɛ ci kɛn a lɛl ɛ. Kɛ diɛ jɛ ɛn 2025 mɛ kä ruaadɛ dɔ̱ŋ ti kɛ thɔr biɛl ti cop ŋuan wala dhiec ti ci kɛn ka tɛk kä kɛn ɛmɛ tuɔɔk rɛy run diɛl ti ci wä cäŋ ni mɛ la kɔn tɛ kɔn rikä. Luɔt ni wä nɛnɛ. La kɔn a wä kurmith a la kɔn a lɛl bi kɔn bun kɔn la kɔn wä ni kui̱ yɛr kä stadium. Which is jɛn gua la kurmith a la wä machine a la wä pek thin. Mɛn dee bɛr lɛl ɛn tɛmɛ ca nan kɛ tɛn dɔ̱ŋ la jurɔ kɔkiɛn la ran sacrifice la dee di wi̱c ji̱ nath kɛ buɔm di rɔɔd mɛr kɛ na kɛl. Kä nɛy tɛn dɔ̱ŋ, ya mal a sebet. Kä nɛy tɛn dɔ̱ŋ dee kɛn kɛ näk kɛ that, cäŋ kurmith kä cikɛ nɛy tɛn dee kɔn luɔ̱ŋ cut yɛn ci kɔn la wä ni bär, kɔn kap ni kɛ kɔr bä. Especially kɛ jɛn piny a te kum mɛ kɛ mi ci kɔn kɔl a kɔn naŋ ni mi naŋ kɔn ɛ jɔc. Ci kɔn luc ci kɔn luɔ̱ŋ kä mi kɔn mi naŋ kɔn ɛ jɔc, ya bi kum mɛ bä wee ma ci kɔn ŋuɔt kɛ ci kɔn kɛ dhɔl di ɛ jɛn ɛ ci rom kɛ mi ci tuɔɔk kä larä. Kä cɛ rom bä kɛ kɔn ni ni ti ci wee mi dan kä ŋa̱t kä Itaŋ mi na yieth kɛ Makalakɛ. Kä ci kɛ kɔn kɛ rɔ bä mɛn in gaat bär cɛ kɛ näk Makalakɛ ni rɛy Gambɛl mi cikɛ wee rom kɛ kɔn. A ti a bar mi jal kɛ mac kä guiɛ Makalakɛ ni kɛ jɛn cɛ kɛ luth la na yieth kɛ bär bä mɛn ni kɔn di a mɛ bär ca kɛ näk Makalakɛ ni. A luɔt ni Makalakɛ thilɛ kɛ kui̱c kiɛ ɛn federal kumɛ thilɛ kui̱c. So yɛn nɛy ti ci jal kɛ nyuŋ kun bɛ guic wä cia wä gɛn ŋut bɛ yieth kɛ yɛ. Luɔt ni wä nɛ wä duŋ mi luɔt rɔɔdɛ ɛn Christmas walɛ kä. Duŋ mi ci dee kɔn la, ci kɔn dee la moc machine. Dee kɔn ku la rɛy luek kun kɛ ta̱a̱ la lɛl jɛ wä dee na ku pal nyuur kä. Dee nɛy dee pal luaadiɛn kiɛ cia man ni ɛ gua̱a̱k kɛl kä nu lɛn kä ni gua̱a̱k kɛl bä can advice alɔŋ kɛ tam ta̱a̱ kä. Kɛ ɣöö puc cär mi tëë riɛt la lar kɛ ɣöö la kuoth la luak kɛ cap in wärä. So guiɛ jɛ Christmas walɛ kä dee kɔn kuoth dee kɔn luak kɛ cap. Ki Christmas walɛ kä dee kɔn kuoth dee kɔn luak kɛ cap kɛ jɛ. Dee kɔn go̱r wɛy mi bi dɔ̱ŋ dee kɔn wɛy dee kɔn celebrate kɛ jɛ dee kɔn duɔ̱ɔ̱p la go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱l. Kɛ ɣöö bɛr ti kɔn kɛl kɛ ŋäc kɛn tin diaal tuɔɔk rɛydan kɛ ŋäc kɛn dup ti la kɔn in kɔn celebrate kɛ kɛ. So guiɛ jɛ dee kɔn mi dee kɔn car thin. Jɛn message dee mi bä kam yɛ la luäk kɛ yɛn ti Gambɛl ɣöö ya ɛn kurmith. Dee yɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee yɛn celebrate kɛ jɛ dee yɛn ta̱a̱ dee guic a walä. Mi cɛ lɛ ŋuɛn cäŋ ɛ thaar dee yɛn wä kɛ, dee yɛn lɛ wä kä machine. Ya ŋa̱th jɛ wä mi lɛl kɛ duŋ kuɔth dee kuɔth na gaŋ, but sometime ti kɛ mɛ la nuɔri jal a dola kuɔth a luak kɛ cap gɛ dee kɔn kuɔth luak kɛ cap kɛ jɛn mɛ ba lat a wal mɔ. Ya New Year ci kɔn a lat alɔŋ. Mɛ kɔn duɔp la kɔn a lat kɛ jɛ kä la kuɔth pek kɛ kui̱dan. But then Christmas jɛ la kɔn wä ni kui̱ year kɛ jɛ mɔ. Thank you. Thank you, brother Thok. Yeah. So jan lat yɛ mɔ mɛn guic thin duŋ kɛ Christmas wal kä mɛn ta̱a̱ di yɛn lɛ celebrate kɛ mɛn ɛ guic. As ti kɔn kä crisis mi di̱t kɛ gaat man kɔn. Ya ni bɛr kɛ wi̱diɛn mi ca wä kä kɛl. La wee kɛ ma gaat ti tianɛ. Kɛ ca kɛ mislead ɛn ta̱a̱ inɔ mɛn tɛɛr kɔn ɛ ci ɣöö tëë mi kɔn ɛ dueer kɛ kɛn ni mac kɔn mun. So ɛn duŋ muɔ̱ɔ̱n bä jɛn thuk na bi wɛɛr mi ca naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca yɛ luɔ̱ŋ kɛ mislead kɛ jɛ. But ŋäc kɔn ɛ ɣöö thilɛ mun mi mac kɛ ni jɛ. Kɛ kɔn ji̱ wec kɛ kɛɛl. So mi ciɛ nɔmɔ go̱rɛ guic mi gɔaa ɣöö can bi lɛ com ni kɔn duɔ̱ɔ̱p dee kɔn ko̱r kɛ jɛ kɛ kiɛ banɛ tɛɛr di kiɛ banɛ nɛ kɔn dee ca nak tɔ banɛ kɛ col di. Ko̱r ruac nɛy ti ŋuan kɛ kui̱c ɛmɔ ni ciaŋ. But thilɛ action ni ca ni naŋ. Ni can bi lɛ cop thi̱n nɔmɔ. But guiɛ jɛ ɣöö kɔn bä ti kɔn kɛ ka̱ny julä ni ti nɛy la cɔal ɛ ka̱ny julä ni mëëdan kä nuɔ̱ɔ̱rä mi cuk lɛ thuɔ̱k ni kɛn kɛn diaal. Ɛ ci kɔn thɛ ka̱ny julä ni ɛ jɛn ti ta̱a̱dɛ cɛ lɛ dhal. Yeah, thank you. Mi ci ka̱ny julä ni kɔn cikɛ thilɛ walɛ ci ta̱a̱dɛ cɛ dhal kiɛ run teti mëëdan kɛ kɔn nɛy ti ŋa̱c kɛ ka̱ny julä ni lɔ̱ŋ kɛ ti kɔn kɛ gaat ti ti kɔn kɛ nɛy tetdä. Ti dɔ̱ŋ der lɔ luɔ̱ŋ bɛ ɣöö der kɛ thur bil mi jiɛn wec ɛ wëë thi̱n ɔ kä ŋäc ɛ gua̱a̱ wëë thi̱n ɔ ŋäc kɔn ɔ. Dee kɛn luɔ̱ŋ kɛp cuɔ̱ŋ mɔ dee kɛn a lɛ näk pɛ cɛ duɔ̱ɔ̱p näk kä dee kɛ gaat bä kɛ jɛ kɛ kuak thi̱n tɔ dɔ. Gua̱a̱ ci ka̱ny jul ni kɔn cikɛ wä thi̱n ɔ cɛ dhal. Luɔ̱ŋ kɔn ni ka̱ny jul ni te lɛt kɔn kɛ kärɔ kärɔdan kä nɔmɔ cɛ kɔn bä luɔ̱ŋ kɛ luäk. Guiɛ jɛ lɔcdä dee kɔn lɛ te ka̱ny jul ni bä te ŋäc dup te la jäl kɛ thɔr biɛlikiɛn. Dee kɛ la moc lɛsan tɛ mi a thɔr bia ti cor rɛw kiɛ diɔk. Canɛ kɛ lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ci kɛn kɛ lɛl kɛ mɔ mɛn ni kɛn dee kɛ car dee kɛ nyuur bä wä, okay. Mi ca gem mi nɔmɔ kɔn banɛ thuk. So canɛ nyuur canɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱ŋ ba lat canɛ guic in nyɔk. Mal la lat kɛ kä ca näk ni kɔn ni ciaŋ. Thil mi jɛ kɛn ɛ bɛc thin. Guiɛ jɛ dee kɔr go̱r ka̱ny jul ni ci mɛn ti ka̱ny jul ni kiɛn. Ti dee la kac piny. Ɛn duɔ̱ɔ̱p a buɔl ŋu. Duɔ̱ɔ̱p a buɔl. Dup kɔn diaal ŋäckɛ wä kɛ di̱i̱mɛ. Ɛn gua̱a̱th dee kɛ jek kɛ. Mi ci kɔn a rial kä. Gɛ dee kɔn ti ka̱ny jul ni. Jɛn advice in dee kam yɛ can bi la ruɛ yan kɔr kap dee. But Christmas can wɛ banɛ celebrate kɛ jɛ wal can ɛ guic, please. Mi lɔr rɔ. Canɛ duɔ̱ɔ̱p dee canɛ lɛ guic dee kɔn ma cɛ lɛ kap kä thaar. Ɛn ni thank you kɛn go̱r bä lat yɛ. Yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ti ci ben ti bia ku share wä dee nɛ kɔn dee kɛn car jɛn dee kɛ lɔ ma thin wä. Banɛ ŋa̱t banɛ celebrate dee wal. Ɛn ni ci lɔcdä tɛth bia tɛ mal.